Ia, toe faatalofa atu Samoa i lenei itula o le aso, i le paia maualuga i tupu ma ee, faletua ma tausi, faapea foi le malosi o le nuu. Ia, paia o Samoa o le a le oo i ai se faamatalaga. Ia faapea foi le faatalofa atu foi i le ituvai o le Talalelei. Faafetai talosaga aua foi se nofo filemu ma se nofo fealofani foi o si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia, o lenei itula o le a toe faaopoopo le tatou polokalame o le toe sii le matalalaga. Ia, e fiafia foi le ua toe maua mai foi le avanoa o le Afioga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua Samoa, Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, po o le FAST, le Susuga i le Laaulialemalietoa. Ia lea foi ua maua le avanoa ma toe faaauau ai foi le ma faatalanoaga. Ia, lenei itula, momoli atu le agaga faatalofa ma le faaaloalo i lau Afioga i le Taitaifono, afio mai, ia ae maua le avanoa se i e sausaunoa foi e faafeiloai si o tatou atunuu. Ia, faatalofa atu le paia ma le mamalu o le faasausauga a Samoa i lenei vaega o le aso, aemaise foi lenei polokalame taua o le toe sii se matalalaga. Samoa o le tapuai mai Samoa nei, aemaise foi le tapuaiga mamao i Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Ia faatalofa atu foi i le ituvai o le Talalelei, Samoa i ona tulaga faalupe. Malo le soifua manuia, alo lava le lagi e mama i lenei aso lau Afioga i le Faatonu o le tatou polokalame. Malo, malo lava le sausaunoa lau Afioga i le Taitaifono, ia lau Susuga foi Laaulialemalietoa. Faafetai tele mo le faaavanoaina o lou taimi taua e faasoa foi ma lenei polokalame. Ia, o le ta fesili muamua i lau susuga, ia, o lea foi ua matauina ua lamalama faaiu foi ia le savali o le filemu ma le faamalamalama o le ava foi ma manulauti a le Vaega Faaupufai. Ia se i e saunoa o le a se faalogona i lau susuga foi aemaise foi le Vaega Faaupufai i tulaga i ai i se aotelega i le tou i le mea ua agai i ai le tou savali, ia faapea foi le afio mai foi o le atunuu foi e fia faalogologo foi, e fia faafofoga aua foi se matupalapala e to atu e lau Afioga foi faapea foi le Vaega Faaupufai. Se i e saunoa. Faafetai. O le aso ananafi na faataunuu ai le savali ia Aana Alofi Nu.4. Ia, o se tasi lena o itumalo i totonu o Tumua nei, ia lea sa faatino ananafi ina ua lumanai ai le lotu foi lea e faataape ai le Palemene i le 10 i le taeao. Ia, a o le tala o le 2 agai i le afa o le 2 ananafi lea sa faatino ai le polokalame lea i Aana Alofi 4. Ia, e pei la o le faafesili i Malaeolevau, ia, e manatu o lo o sila maimoa pea le tatou atunuu i le fuafuaina lava o lenei polokalame mai le amataga, ia, o lagona lava ia sa momoli ae i se i foi lea o le feiloaiga ma Samoa. O le agaga maualuga lena i le matou talitonuga, e fai le avanoa lenei e fesilafai ai itumalo uma e 50, ia, ma sui auai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o Lupe Faalele, ia, po o sui tauva uma o le FAST, e feiloai ai la ma o latou itumalo. Ma o le agaga atoa lena. E lava ona outou vaai, e matou te o e faatalatalanoa i le auala foi lea faalatalata mai upu. O le uiga, o le fesilafai. Aumai le finagalo, aumai lagona, aumai fautuaga, aumai manaoga, aumai foi tuualalo, aemaise foi faitioga. Aua e le faapea e taea na o ni mea foi lea e tau ina faamatali ai, ae tau ina aumai mea uma. O le a le finagalo o le itumalo pe a faapea e tulai mai le sui a le FAST, ia ma le faigamalo a le FAST mo le atunuu. O i ina la, o lea matou te talitonu ai, e le tatau ona tatou o pogisa e fai mataupu. Le tatau. O le a le mea o le a o le FAST e fai pe a tulai mai? E tatau ona malamalama lelei i manaoga o tagata. o tagata o le itumalo, o le nuu, ekalesia, ia ma Samoa aoao. O le auga la lena o le faamoemoe atoa. Ma e tele le mafaufauga i le tilotilo mamao o le mea lenei o le aoina o le finagalo atoa o le atunuu. Ina ia aua ne i i ai se mea e o masalosalo. Aua foi ne i i ai se mea foi lea faaagaga o mea ia ua mafaufau ai le Vaega Faaupufai po o le Aiga o le FAST e o atu fai. Ua sui atoa le mafaufauga lena. O le mafaufauga o le Vaega Faaupufai po o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi o le atunuu. Samoa ua tasi, o le faaumiga lena o le igoa. Ma o le uiga lena o feiloaiga ia e fai. E le faapea ua omai loa ia sui faatu, ma au nei o le taitai, fono, fai o matou mafaufauga. Ave loa le mea lena e taupule ai le faamoemoe o le faiga palota. O le vau, e le o le auga lena o le faamoemoe. O le mafaufauga atoa o le itua, ia feiloai ma le 50 itumalo atoa o Samoa. Na avatu laia o nai mafaufauga ia ua fatufatu, ia ona fa'i mai lea o le latou tofa. O i ina Malaeolevau e matua manino lelei ai le atoaga o le mea lea e tapena. Aua ne i i ai se lagona po o se manatu e oti i tua. E pei foi ona fai atu, o lea foi e te faafofoga i ai, e uma ona faalauiloa sui, ma leaga e tatau ona silasila uma le 50 itumalo lea o Samoa, o ai? O ai lea le auvaa? O ai lea e sau i lea itumalo ma lea itumalo ma lea itumalo? O le a lona, o le a lona tamaoaiga o i ai i lana tapenaga faaletagata? O le a le aano ia ma lana tapenaga e tulai ai, ua ala ai ona sii lona lima, o au lea o le a ou alu e tauave pe represent le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i lea itumalo ma lea itumalo. O i ina la, e aumai ai le finagalo o itumalo uma nei. E faaali uma ai le 54 sui ia e faalauiloa nei. O le faalauiloa la, ina ia manino uma Samoa atoa i le 50 itumalo, oh, o tagata la ia o lea o le a o e tauave le fua a le Vaega Faaupufai. Ia o le itu muamua lena, aua o lea e faalauiloa lava o le faalauiloa. Ia, o le isi loa faalau, ia o le fai la lea o le finagalo. Lea ua uma ona tapena e pei ona e silafia. Talu mai le amataga i le 7, 8 masina talu ona lesitala, o i ina na amata ona galulue ai le Komiti galulue lea. Komiti lea ua faafoefoeina le tulaga tau tapenaga o le tamaoaiga, Economics Group. Ma o i ina lea sa saofafai uma ai i latou o e sa i le Maota, o e foi sa avea ma Minisita, o e o lea e faipule, sa faipule i le taimi lenei, latou sa saofafai i ulu o Matagaluega, o lo o i ai le tomai tau tupe, tau atinaeina, tamaoaiga, ia ma tomai eseese, o latou na na omai tuufaatasi le mafaufauga la lea e faalau i taimi uma e o ai. Ae pei ona matou fai atu, e le o i ina le atoaga. O le atoaga, o le avatu o mea ia ona aumai loa lea o le finagalo o tagata. A o le agaga faafetai lava ia Malaeolevao, ona e le o toe tele ni fesili, ona la ua manino o i tonu lava lea e fofola atu ai le atinae mo tagata. O manaoga o le atinaeina o tagata taitoatasi. It's now we're turning the first vision i le atinaeina o totonu o aiga. Human resource i totonu lava o le aiga, e amata mai le aiga. Tua foi leaga o le tatou manulauti lena. O lou aiga, o lou atunuu, o ou tagatanuu, o lau aganuu ma lau aga faakerisiano, o le tatou matafaioi tauave lea. Our family, our village, our culture and our Christian belief is our collective responsibility. O i ina la, e tatou te iloa tonu ai lava le mea lea e tupu i totonu o le siosiomaga. A mautu aiga, mautu le nuu. a mautu le nuu, mautu le itumalo. A mautu le itumalo, ia, ua lelei le faatinoga o galuega a le Malo. O le uiga la lena atoa o le savali, e fai le finagalo o le itumalo, po o le a le mea e fai. Aua ia aua ne i i ai le mea lea Malaevau i le taimi lenei, o lea ua i ai le tuueseesega. Lea lava ua outou faafofoga ai saunoa, o le Malo, o le Malo, o le Malo. E pei ua vaelua le mea lea, o ai le Malo? O ai le Malo? A fea e tutu ai tagata? Ua pei o le Malo o le Malo, a ua le fai le mea, o le Malo o tagata. Foi le, pei lava o le upu lea ou te fai sooa, it's a government of the people, by the people, for the people. O faaupuga lena ia tumau pea i mafaufau, o le Malo, o le Malo o tagata. O ai la e tatau ona muamua o i ai? O tagata. O latou e i ai le pule. A le pule, le pule lea la faatino nei i le aso 9 o Aperila. We have a, what, koe fia? Koe 3, 4, 5 vaiaso. Le pule la lena, e faamalamalama i tagata le mea lea o le a fai. Aua ne i ai se mea e tasi e toe puaoa. A lea foi ua vaai i lenei taimi, ia lea foi ua faamata ona faapea, ia, o outou le a, o outou le pule. Ia lea foi faatoa fai i le taimi lenei. Ua maua mai? A ua leva ona tatau i le faigamalo lea i le taimi lenei, ua leva ona tatau ona faamalamalama mea ia. Ae ona o le tatou aiga o lea e fou mai i luga o le malae, ia o lea la ua tatau ai ona ave le avanoa muamua lenei i tatou tagata, saunoa mai le atunuu. Malie lava. Po o le a le mea e tatau ona fai. Malo saunoa. Pei o le mea lena e agai i ai le fesili lona lua, faafesili atu i lau susuga. O le a se tagai foi i la foi silasila a lau susuga ma le ma le ma le mamalu o le Vaega Faaupufai i le tou vaavaai atu foi i le afifio mai o tagata, ua faamalieina le agaga na ala ai ona outou agai atu le savali i itumalo, faafiafiaina ai foi le Vaega Faaupufai ona o le taupati mai foi o le mamalu paia ma le mamalu o le atunuu foi e fia faalogologo foi, faafofoga ma fesili foi latou. Ia, Malaevau e lagona lava le agaga o le faagaeetia. Malie. Ma le agaga o le talisapaia i agaga faafetai ona o le tali leleia o le oo atu. Ou te iloa foi na e molimau le atunuu. E leai se itumalo e gaogao. Ma ua ova atu mea o lea ua matou vaaia ma faataunuu, nai lo mea na fuafua. Sa i ai lava le tulaga e, ua iloa foi so o se faiva e sii, e i ai lava le matega. E i ai foi le tulaga foi lea, ia pe tua ma ni a. Ia, o lena foi e te silafia e tau sisi atu le la, ia e agi mai le lai, ia agi mai matagi vale, oso mai le faatautau, ia sau galu fetaai, ia oso mai ai ma le afa fulifao, sau ai ma le tsunami, ia lulu ma mafuie ma afa. Ia, ae sa toa pea le tatou. E le faigofie. Mai lava le uluai aso na tatou o ai sa musu i Aleipata. O i ina na ou iloa ai ua faamanuia le Atua i le taumafaiga. O le lagona ese lou i le faafetai lena i le atunuu e avea ai lenei itula. Momoli ai le agaga faafetai tele Samoa i itumalo uma ua uma ona matou savalia. Faafetai le tali valaau, faafetai le tali faaaloalo, ia faafetai foi i tulaga uma e ala i le lasi ia ma le tamaoaiga o la outou faaaloalo i mea uma. E le sili lava e ni foli i ni oli. Ioe, e lava lava le laufofoga fiafia ma le faatasi atu, ma tuleiga ma saunoaga o upu ma tala ma le tali valaau, e fai lea ma oso. Tele ma anoanoai upu faalaeiau a le aufaigaluega paia a le Atua. Ma ua matuai mafatotoga ai i lou lea talitonuga ua sili atu ia le tele o le mea ua tau ma suasua. foi lea ua le mafai ona talitali, tulou lava, ua tumu, ua tumu le ola. Foi lea ua, tulou lava, ua le mafai ona taofiofia le tele o faamanuiaga sasaa mai le aufaigaluega paia a le Atua. Ma upu tuualalo ma le agaga e faatofimalie ai, faatofimalie ai mea uma Malevalevau. Ae te silasila mai i le taimi nei o le aso lava ma le faafitauli. E le o mapu, ae o le faalaeiau ma le faamanuia a le aufaigaluega, ia ua matua maua ai se vaimalu i puega, ia ma maua ai le loto filemu ma toa. Ia le gata foi la lena lea ua ou fai atu, e le gata foi la i upu faalaeiau a le aufaigaluega, ia a o le muagagana fetalai i le tofa, aemaise foi le moe ma le faautautaga i itumalo i faleupolu. E le gata foi i lea, o le faamanuia aiga, le paia i aiga e fia o le atunuu ma le latou lava lea tuualalo. Laauli, e tou te maua malo i lo outou loto maualalo ma le loto faamagalo, ma ia tauave pea le i'a sa saumanu, o le taialalo. Ia o i ina lea matou te folau ai i le taimi lenei ma le auvao. Vaai foi oe, tiga lava le sousou o le vasa, ia ae usu lava le pese foi lea, o ai se faasagatau mai, a, o mai aso mai na finafinau. Ia, o le taua ua tau. Ia ma o ina lea e folau ai i le taimi lenei, ae ia te au lava ia, o le agaga faafetai, ia ona ua faataunuu le tele o itumalo. Se mea manu lava e misi, o lou lea agaga faafetai ma lou loto faafetai i le Alii, ua sao le faautautaga na fai e feiloai. A o le agaga ia taupati mai o le atunuu, faafetai Samoa, faafetai le aufaigaluega paia a le Atua, faafetai foi le tapuaiga mau paia ma le mamalu o le tatou atunuu, aemaise le papaaao o Samoa i atunuu i fafo. Viia le Alii. Malo. Faamalo saunoa, faamalo lava fetalai foi e tusa ai foi ma le tulaga na i ai ia tou savali, savali a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia faamalo foi le faatoatoa, o lena foi e saunoa foi lau susuga e iu lava e foua lava i matagi ia le faiva o le Vaega Faaupufai, a o lena lava na toa le tai. Ia lea foi ua ae manuia foi i lenei taimi, ia faamalo lava. Ia, o le a agai mai le ta faatalanoaga i tulaga aua o lea ua maua ua faataape le Palemene o Samoa, lea foi na fai ai le sauniga i le aso ananafi, fai ai le lotu e sauni e tapuni aloaia ai le Palemene o Samoa. Ia, o le a, e faafesili atu i lau susuga, o le a se faalogona ia te oe, aua o lea foi na maua le po muamua atu na fai ai foi tala mulimuli o le Fono, ia ae peitai ua i ai foi tulaga na faatu ai le lafo e le Palemia e fai se Komisi Suesue ai lau susuga ia faapea foi le Sao Faapito ma Tofa ia Olo ma le atunuu. Ia ae tuu atu pea se i e saunoa, po o le a se faalogona i lau susuga i lenei foi Paeaiga ma tulaga na aliae mai i lou sui usufono foi ma tulaga na feagai ma oe. Ia a o lea ua faamaape atu le Palemene, ia se i e saunoa. Ia, faafetai Vau, o se aso taua le aso ananafi. O le aso foi lea ua faaiu ai ia lenei nofoaiga. 5 tausaga, ia o le taimi lea na valaau ai le itumalo mo au ou te sau i le Palemene, fai le leo o le itumalo. E le gata foi mo au, ia ae o le taupulega a le Palemene atoa o Samoa. Ioe, ma o le agaga faafetai lena, e faafetai i le Atua, ia ua iu lenei nofoaiga, ia o lo o maua pea le malosi ma le ola, aemaise lava au nei. Ia ona sa manatu lava, na foi e te silafia Malaevau, ia te au lava ia ma si au savaliga i lenei nofoaiga, ia e le o se savaliga faigofie. Mai le amataga o le nofoaiga lenei na ou savali ai i le tele o faafitauli, tele o luitau, tele o le sauaina, ia ma le tele o mea uma sa feagai ma au. Ioe, e le i atoa se tausaga o ou saofai i lou tofiga fou o le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, ia ae amata loa ona satia lota vaa. Ia, na ou manatu lava e tausisi i le faamamaluina o le tofi, aemaise foi le filifiliga a le Malo, na ala ai ona ou faamavae. Ma o mea na, e le mafai ona galo i le taimi lea ua faaiu ai le nofoaiga. Ma leaga e te lagona lava malae o le vavau pe a e toe tu lelei, o lea ua e taunuu mai i le faaiuga o le nofoaiga, i le alofa o le Atua, ma e toe tilotilo i le auala na e savali mai ai. Oka. Oka. E te nofonofo lava ma e mafaufau pe ana leai le alofa lena o le Atua. Se faapenei ua tafano le ala. Ana leai le alofa o le Atua ma le vau, ia ua leva na uma le ola. Po o le tulaga foi o le lavelavea i isi mea faaletulafono na taasa mai ai. Ae sa laualuga lava le faamoemoe i le alofa o le Alii e laveai. O le upu lava lea na ou fai i taimi uma ona ua taupule le amataga o le mea. Ioe, pe iloa ai foi, ia o lau upu lava lea na fai, I claim my innocent. Mai ia le amataga. Ia, sau taeao malama, silasila ai Samoa i le amiotonu. Ia uma lena, Faamasinoga muamua, Faamasinoga lona lua, Faamasinoga lona tolu, Faamasinoga lona fa, sorry. Ia, faafetai le alofa o le Alii. A o nei faamasinoga e le ni tamai faamasinoga ma le vau. O le mea lenei o le fesiligia o lou faamaoni a o e ola, e le se mea lelei. Aemaise ni tuuaiga mamafa ma ni tuuaiga mataga e tauvaleina ai muamua lava o le tofi lea ou te uua. E le o so'u tofi, leaga o le tofi a le itumalo. O lo latou faatuatuaga, a lea ua fesiligia i i. Fesiligia i fafo. Ia, o le mea muamua lena na mamafa tele ia te au, o le taumafai lea ina ia fai le auala ina ia faamama mea ia. O le mea muamua na ou manatu ou te alu ese i lou talitonuga e le tatau ona ou toe saofai i tofiga a le Malo, a o la e fesiligia. E mataga lou saofai mai luga i o, a o la e fai atu upu. Pe tau, because that will question your integrity and your honesty i le tulaga tau fai o Malo. Na ala ai ona ou faamavae ma ou alu ese. Ia, ae faaiu le nofoaiga, ia, sorry. O lea ua tafo'i mai ua faamama Taite i le faamasinoga. Ia, e le i mapu ai i ina. E uma lau faamasinoga i le Aso Faraile ua lau le iuga o le faamasinoga mulimuli ua mama au i mea uma. Ae toe liliu mai le Palemia ma le Kapeneta toe pigi au i totonu i le Komiti Faa-Palemene foi lea na suesue ai au ina le afi moli. Ia, e le se mea laitiiti foi lena mea. Ae o le tuliapuga lava o au, ia maua lava se mea e maua ai au. Ioe, ia, aua o mea na e le o malamalama mai fafo le atunuu. Ia po o ai le i tua o ia mea. O le fesili lena, o ai lea sa i tua o mea uma nei na faufau? Ah, o le mea lena, na ou iloa loa ua ou vaai ua le toe i ai sou talitonuga i le Taitai o le Malo. Ia ma se talitonuga i le Vaega Faaupufai sa ou i ai. Pau lava le mea na ou manao ai o lou alu ese. Lou alu ese. Aua e leai se aoga e te toe nofo ai fua i o, you're no longer safe. You're no longer secure. Ma i ai le malupuipuia ua amata ona agai mai tagata e fafau mea e faaleaga ai oe. Ioe, aemaise lava le mea lenei, o le mea lenei o lou nofo atu fua ae faaleaga oe, e tusa lelei lava ma le fasioti tagata, character assassination. O se mea pito i sili lena ona faigata. Ia ae pei ua ta toe tu ma ta toe mafaufau ina ua uma le nofoaiga. Oka, what a journey. A, le aso mulimuli lea ina ua uma le fono faapea faafetai i le Atua. Uma le mea mulimuli lena i le Komiti Faa-Palemene Filifili ai foi e le Palemia le Komiti e ave i ai au, filifili uma e ia ana tagata ma ave i ai le faatonuga e aua ne i ou sao, uma le isi Komiti, fai le isi Komiti, o le mea lava e tasi. Ia, what shall I do? O le a le isi au mea meamanu e fai? O lou alu ese. Na ala ai ona ou faamavae aloaia loa, ia ou sau loa i fafo, fai lau faiga palota laitiiti, ma ou sau loa faatu loa ma le Vaega Faaupufai. Yeah, and that's o le o le o le faatomuaga lena ma le faataunuuga lena o le Nofoaiga lenei, o le fanau o le FAST. O le taunuuga lena o le o le faamoemoe atoa ai foi ma talanoaga ma taupulega ma nai uso a faipule foi sa i ai i le tofa ia Olo ma Leatinuu. Ia, ua lava ia au e osi ai le taulaga. Fai au ma mamoe peti. Fai au. Matua peti. E osi ai taulaga i le Alii. Ia, ia le mafuaaga lena. Ia lea la ua e silasila mai, ua le gata ina ou toe foi, o le upu lava lea, e le toe sau pe a alu e fai lana faiga palota. Tele foi ana upu faifai. Ou te o foi i le itumalo e toe faatuatuaina lenei tagata. E foi se faalogo atu i upu mulimuli, ia ma tala, finauga mulimuli nei. E leai se isi o Samoa e toe talitonu ia te oe. Leai se isi o le Palemene. Ia le afaina. E foi na ou fai atu i ai. Ou te le popole pe e te toe talitonu ia te au. That's fine. Lou lava lena finagalo. Yeah, a o au foi ia, ua matuai ou le toe talitonu. Tuu ia la le Palemene. Aua o le Palemene atoa, ia la ua i totonu o lana, lana faafoega. O le mea e fai atu i ai, usitai uma. E ma se isi e salaese, sao se fai. Ioe, ua pei o le tagata foi lea ua ifo uma i ai fusi saito. Ia, ia, ia. O le mea lena na tupu. Ae pei o le agaga lena ua ta matau i le faaiuga o lenei nofoaiga Malae o le Vao. Ia pau lava lea o la tatala, faafetai i le Atua. O le koluse o le faalumaina i lau savaliga i lenei nofoaiga, ua fanau ai measina. O measina la, ia o le fanau mai o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, ou te faafesili atu lava aua o lea na matau ina ua maea le lafo mulimuli lava lea na fai ai le lafo e suesue ai outou ma le Sao Faapito ma ia faapena foi le tofa ia Olo ma le atunuu. Sa e lafoa lava le faaupuga lea i fafo mai o le Palemene, aua na uma loa na matau lava na tou tulai ese mai, na tou agai mai lea fai le saunoaga foi i fafo i le atunuu, faamalamalama mai i le atunuu. O le upu na e lafo, toa pea le tai. Ia toa pea le tai Samoa, aiga ma uo foi, ia toa pea le tai. Se i e saunoa pea le, se i e saunoa faalauaitele, o le a se ogaoga o nei mea ua tuuaia ai outou ma lenei Komisi Faapitoa, ma pe faavaeina foi pe solitulafono pe o i lalo o Tulafono Tumau o le Maota ia nei mea ua tulai mai. Ae se i e saunoa e faamalamalama, aua o le upu lava lea na e tuliloaina, o le toa pea le tai. Toa pea le tai. O i ai ni tulaga ua ala ai ona e saunoa faapea? Faafetai. Na o le vau, e eseese uma finagalo o le atunuu i taimi faapea ina ua faalogo tagata i le lafo. Ah. Ma o le aso mulimuli pei ona ou fai atu Malaelevau, se o le aso lea na ta, na ta, na ta mole, moemiti i ai o le toe aso. Ia te au ia ma lou lagona faasui usufono, o le a lava feasuaiga sa i ai le folauga, o le aso lea, o le aso lea o le teuteuga, o le aso o le leleiga, o le aso o le faamagaloga, ma matou toe tutū faatasi ua iu le galuega. A, o a foi ni mea na tutupu, ia, alu ia le tagata ia fusifusi ona manua. A, ma tapena mea ia mo le faamoemoe lava o le faaumaga, o lea e tapuai le atunuu. A, ia ae peitai, ia e le o lea le faamoemoe o le aso. Ia te au ia, ina ou lagona lava lou mafatia tele. Ia te au ia i lou lagona ia te au sa ou saofai i le nofoa o le Palemene, na matuai lagona lou faanoanoa tele. Ona o tulaga ua ou vaai i le auala ua faaaoga e le Palemia e faatino ai le manaoga o le lafo lea na faia, ua matuai atagia ai le soli faavae, le soliga soli pala, tulou lava Samoa, o le faavae. Ua matuai aumai lava le faamaoniga mulimuli lenei i le toe aso ma le toe itula o le Palemene, a ua matuai tautino mai lava le upu lea ou te fai soo ai, o le one party state, one party system, ae control uma e le tagata e toatasi, o le Palemia. Ua tasi le pati, ua tasi le faafoega, ae tauave, ae fai tonu e le tagata e toatasi. Fai e ia le faaiuga. O i la, ua matuai faamautuina ai le mau lea ou te fai soo i le atunuu. Ioe, aua o le mea muamua, o le lafo, o le matuai soli faavae lava. Matua soli le vatapuia o le vaa nofotolu o le Fofoga Fetalai ma le Palemene, o le Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga, ma le Palemia ma le Fono Faatonu ma lana Kapeneta. Ua matua lalaa mai lava le isi faalau e pule i le isi faalau. Ma o le mea lena lea sa e silasila i le afiafi lea. Sa ou taumafai lava i luga ia maua sou leo se i fai sau upu i le Fofoga Fetalai. Po o fea la e i ai lana tofa. Malae o le Vavau, o le Tulafono o le Faavae o le Malo o Samoa, o lo o aiaia ai le mea e tau o le Palemene. E i ai le mea e tau o le Palemene a le atunuu. Ma o le vaevaega foi o le Tulafono na i luga o le Tulafono Faavae, o lo o maioio ai le tagata e vaaia le Palemene. Ma ona tulaga atoa mai le faaao o le Palemene e tau i lalo o sui usufono o le Palemene ma le Ofisa o le Fono. E oo i eleele, iliili, maamaa, mutia, vao, fale, o a uma mea la i Tiafau, o le vaaiga lena a le Fofoga Fetalai. Ioe. O lona tausia o le siosiomaga e le gata i aseta ma le siosiomaga, a o Tulafono e faafoefoe ai le Palemene. O le Tulafono lea e tau o le Tulafono Tumau, o le Tulafono lena e faafoefoe ai taualumaga o le Palemene ma le vaaiga o le Palemene. Ma e tasi lava le tagata e vaaia, tasi lava, na o le Fofoga Fetalai. E 10 ou tausaga o ou tautua i le Ofisa o le Fono. Pau lava lea o lau mea sa faitau 10 tausaga, o le Tulafono Tumau. Ma e leai se isi e na te faauigaina le Tulafono Tumau, ua na o le Fofoga Fetalai. O lo o ia te ia le malosiaga atoa na te faauigaina ai laina ma vaega uma o le Tulafono Tumau. O ia foi e filifilia o a faafitauli, o a Tulafono, o le faafoega o le Fono, o a mea faatofimalie, o a mea faamalamalama, o a mea fia faasao, e tasi lava le pule, ua na o le Fofoga Fetalai. A o lea la ua matau atu nei, ia, ua le o lea le faamoemoe. O le mea muamua, e tatau ona fai e le Fofoga Fetalai le matou iuga. O le malelega tuusao mai lava lena i luga o le Nofoa. Pe afai ua silafia e le Fofoga Fetalai, ua matou soli upu ia na saunoa i ai le Taitai o le Malo. Mea ia o foumalo, o upu mamafa, mea uma faapena. O le tagata la e faia le faaiuga o le mea lena, o le Fofoga Fetalai. Ioe. O le Fofoga Fetalai e tatau ona faapea mai, talu ai ua ou vaai, ua ou masalomia, o mea ia ua outou faia, o le a faia ai lau faaiuga. O le faaiuga la lena, e na te tuuina atu ai le mataupu i se Komiti e vaavaaia tulaga tau i lotoifale o le Palemene. Aua o le mea faa-Palemene, e fitoitonu i le Fofoga Fetalai ma le Palemene. It's court of parliament. O le siosiomaga lava ia o le Palemene e fai e ia ana suesuega i ni tu ma ni aga ma ni mataupu e aafia ai sui usufono. E i ai le Komiti lea o Amio Taualoa, na i ai, fai na fai. Ia, ma le talitonuga, ia ona silafia lelei aulape o mea e gata ai lana taupulega, Pe a faapea ua ia iloa ua sasi se mea a se sui usufono po o se sui auai. Ia e faatu mai le lafo, oka, ua matua ova le sese. Ova le sese. Ou te ofo foi au i loia na fautuaina le mea lea e fai. I'm so surprised. Ua le faia le finagalo o le Fofoga Fetalai, a ua fai le finagalo o le Palemia. Ioe. A faapea foi la ua fai le finagalo o le Palemia, a ua alu atu ai i tua ma le isi sese tele, ua faaaoga tagata ia i fafo atu o le Palemene e faia le faaiuga o sui faipule ia e saofafai. O fea se mea i lalo o le la? O le faaiuga o sui usufono e le faia e se isi. E fai e le Palemene, ae faamanino le Tulafono a le Ofisa o Faamasinoga. Po o fea e taunuu i ai suesuega a le Komiti o le Palemene, pau lava le taunuuga e taunuu i ai le faamaninoga o le aveese o le nofoa o le sui po o le faaleaoga o le nofoa o le sui, e declare e le Faamasinoga. E la na tatou vaai foi i le mea foi lea na aveese faamalosi ai nei Olo ma Leatinuu. O fea na sulu i ai? Sulu i le Faamasinoga. O le a le tali a le Faamasinoga na aumai? Sese. Se le faaiuga na fai e le Fofoga Fetalai. Ia lea la ua uma nei lena mea sese. Ia a lea ua fai atu le isi mea ua sili atu le sese. Lea la ua le faia e le Komiti Faa-Palemene po o le Fofoga Fetalai le faaiuga. A lea ua manao le Palemia e aumai le Faamasino Sili litaea, aumai ma le pule o le Ombudsman, aumai ma le loia litaea matua, e faia le faaiuga o matou. Oka. Ia, Malaelavavau, o i lea na ou fai atu ai. Ua tele le masofa, ua tele le malepe o le va na nofo ai. E lava sa ou pisapisa atu ai i aso ia, aua e pei lava o i lea na ou manatu ai Malaelavavau, o le faamaoniga lena o le mea lea na ala ai ona ou tulai ese. Aua ua ou vaai ma ou tilotilo ua agai mai le Palemia e faaaoga lona malosi atoatoa. Abuse of power. O le faaaoga sese o lona malosi. Ae ua tou te faafofoga Samoa, ua leai se vaipanoa o le atunuu e le faia ni upu lafo, upu mataga, upu faifai, upu faalumaluma, faatausuai. Oo lava i le aufaigaluega paia a le Atua ua lalafo i ai upu. Oo foi i le atunuu ua lalafo i ai upu. Ua oo i Tama Aiga ua lalafo i ai upu le mafaufau. Ua oo foi ia matou i le Palemene, se malae, se ua pupu lota tino. Ioe, ua matua oo i ooooga le matautia ma le matuitui o upu o lenei tagata. Ioe, a lea e fai ia. O le aso mulimuli la lea, malae sa ou manatu o le toe aso. Ia ae toe tu mai ma lana tao mulimuli. Ia la sau faaoioi le Fofoga Fetalai, se aumai se avanoa. Aumai se avanoa. Ae le i faatinoa le faasalaga, e tatau ona i ai se upu a le tagata ua tau faapagota. E oo i le Alii Faaola, o le a le mea na fai e Pilato? Na ave le fesili, ave le avanoa. Ioe. Ia o le a lenei ituaiga mea faapenei, o le saisai vae saisai ma lima. Ia, aumai loa ma fao mulimuli e tuitui ai le pusa maliu o le faatemokalasi e Samoa. Ioe, o le mea lena e faanoanoa tele. Faanoanoa tele. Oka, Samoa ma lau faafofoga, ua faaifo le taulaumea ma loifofoga. Ioe, taofiofi lava ona o le tapuaiga a le atunuu. Matuitui ma tiga le mea ua oo i ai le faaiuga o lenei Nofoaiga. Ioe, ma le vaai faaeteete pe a faapea o le ituaiga malosi lea ua sau nei ma le ituaiga taitaiga lea ua sau nei. Ae faalogo i ai i le faatomuaga o lana lauga na fai mai, sau mai le Malo o Egelani, 1717 14, 1814 ma vaevae mai pule ma mea. O lo o i ai le pule i le Malo, e i ai le naifi faapitoa e faasala ma fasioti ai so o se tagata. taunuu mai ina ua tatou maua le mea lenei o le Malo o le vaanofo o le tolu faatolu kalasi. Ia ae saunoa mai i le mea lea o le Faamasinoga o se itu vaivai, e leai sona power, e leai sana tupe, sau i le Palemene, e le mafai ona faagaoioi le Palemene leaga e leai se tupe. O ia ma lana Kapeneta o la e i ai uma le malosi ma le tupe e fai uma ai mea nei. Samoa, faamasino outou. O le mea lenei ua tatou valetuulima ma ua agai mai le faasiuaupule ma le fia pule silisili ma le fia pule aoao i le atunuu. I lava lea sa taumafai ai pea e tulai e faaleo, leaga e tatau lava ona i ai se isi e tulai. Ioe. Tatau lava ona i ai se isi e tu e tali atu. Ioe. E le tatau ona tuutalaloaina mea nei e alu. Ioe, leaga o la e tapuai le atunuu. O le tatou atunuu foi, ia, e tumu le faaaloalo. Maua mai, leaga o le tofiga o le tofiga a le atunuu na tatou o fai. A o lau mau, ua ova. Ova le le mafaufau, ova le le migao i le atunuu. E afaina agai mai pea ia matou. A o i ina la na ou le toe faatali ai foi au. Leaga o upu e lafo i le atunuu, o le mea sili lena na le fetaui. O upu foi ua lafo i le aufaigaluega, o le mea sili lena ua ova atu foi le le fetaui. Ia ma upu la ia ua lafo i le aufaigaluega, ia ua matua le iloa loa la, ua le tapasa. Ua ua oo le tulaga ua sopo le pule ao i le pule po, sopo le tai i le eleele. Ae pei e faapena se lagona. O le tulai mai o le lafo ma le vavau e soli faavae. Soli, matua talepe ai i i le faamoemoega o le tausiga o le va nonofo ma le va tapuia o le Palemene, Faamasinoga, ia ma le Palemia ma lana Kapeneta. O le isi itu lona lua e ese lou faanoanoa ai, e faatu le lafo a ua faataape le Palemene. Ua na silafia lelei, e faataape loa le Palemene, ua faataape le Palemene. E le aumaia mea o le nofoaiga ua tea e fau ai le nofoaiga fou. A ua iloa le mea lea ua fai, ua taupuleola le nofoaiga fou. E le i faia le nofoaiga fou, a ua i ai lona faamoemoe o ia e sau faaauau lana lafo lea. Oka, faafefea ona fai nei mafaufauga faapenei? E le i faia le filifiliga a Samoa, a lea ua na faamoemoe o ia e sau e toe piki le Komiti lea e suesue ai matou. O togafiti uma mea nei e fai. O ana komisi suesue nei ua manao e fai, o ia e pikia le tagata i i ma i ma i e fai ai le komisi ina ia matou lavevea ai lava ma tauvaleina matou toafa. Ae silasila nei i le lafo. O le lafo o le le fiafia o le matou o fai le faalauiloa. Lea sa ou faamatala atu nei le aano o le feiloaiga ma le atunuu. O ai e fesili i ai ma le alu? Samoa. A lea le mananao matou ia Samoa. Fai mai o mea mai fafo. Ioe, e le tatau ona matou o fua i itumalo isi. Ua e silasila oe i le upu e faaoloataua ma mea. A o ai e fesili i ai? Ae manatua la, o lea ua oso tu nei i luga, e fai mai e fai le Komisi Suesue. A ua leva ona matou vina ma le alu e fai se Komisi Suesue o le misela. Faafefea na augofie e fai se Komisi Suesue e alu ai tupe a le atunuu e suesue ai le matou le fono, e suesue ai po o a matou upu na fai i fafo o le Maota, e suesue ai pe na matou faaoloataua pe na matou foumalo. E fai, e fai e vai le Komisi Suesue lea. A lea na matou vina atu i le Komisi Suesue e suesue ai le fano o alo ma fanau a le atunuu. Ae saunoa atu le Sao Faapito ae fai mai, aua tou te toe pisa, o le solofanua ua mate le mea lena. Oi sole, se talofa sole. Faafefea na sai lana saunoaga o le solofanua ua mate le 84 ola o le fanau? Faafefea na saunoa faapena e leai se Komisi Suesue e toe faia, a lea ua maliliu lava lona fanau? lea sa vina atu, fai se komisi suesue, fai se komisi suesue, po o ai na lape le mea lenei, ina ia aua ne i toe tulai mai. Ia ua silasila la i le tali lea na fai nei. E le toe popole. A fai atu i ai, o lea ua 15 tamaiti sa tatau ona shut down le mea i le taimi lena ma fai atu i. Ae fai mai, wiki wiki. Lea la ua oo mai nei i le taimi o lea ua finau atu, ae musu. E musu e fai se suesuega. Aua e a? E maua taitai ai i i le faaletonu o le Malo. E matua pine faamau ai i le lape sa tatau ona faataunuu le tui tele lea na fai. A na fai tuiga lena lea na fautua mai ai ia le lipoti lea, e le fano le 84 tamaiti. Ia o lea la e tatou te vaai atu nei i le tulai mai, tetee mai, laulau mai le matou valea, laulau mai tulaga o le matou faatauvaa, ma ou te le iloa fai se Malo. Ma le Vavau, ia o fea le poto e talai mai nei? Fea le poto e talai mai nei ua fano le 84 tamaiti, fano i ou lima, fano i ou lima, fano i lima o le Malo ma le Matagaluega. Na e faamasino le atunuu. A lea lava e taumafai atu e fai suesuega. A lea ua augofie e fai le komisi suesue i le suesueina o matou. Oi sole. Malo, malo. Se i ou a foi, se i ou toe soso atu lava i le tulaga lea aua lea pei ona ou fai atu foi, e pei lea ua taua i lau saunoaga foi ia le faatulagaga o Tulafono Faavae o le Maota. A i ai lava ni faafesili foi po o se masalomia foi ua soli e se faipule po o ni faipule foi Tulafono, e tatau lava ona suesue lava e Komiti lava o le Palemene latou. A lea ua e tusa pei e foliga mai ua aapa atu le pule a le Malo i tua atu. Ua manatua foi e i ai le mea o le Parliamentary Privilege, e le mafai ona oo mai le Tulafono i totonu o mea ia o upu e lafo i totonu o le Palemene mea faapena, e puipui e le. A lea ua e saunoa, lona uiga ua le toe, ua sosofa lea ua uma atu foi la ma lena taua o lena Tulafono ua talepe foi e le vaega lea. O le mea lena sa ou naunau ai e fia maua se avanoa. Na sa outou silasila Samoa i lou taumafai atu e fia maua se avanoa. E leai se tagata e faasatauro fua e aunoa ma se avanoa e fai sona faamasinoga se i tali atu. Leai se mea na aumaia. O lou faanoanoaga sili lena i le Fofoga Fetalai. Talofa e i le mamalu o le Maota. Talofa e foi i le mamalu o le Palemene ma ona faiga faavae ma mea uma na. Ua mulimulitai uma i le tagata e toatasi. E la ua outou vaai le absolute power, it's absolute corruption i totonu o le atunuu. Ia ua tatou tilotilo, a lea ua matuai maimoa le atunuu i le malosi ua i ai na te faia ai so o se mea, so o se tagata. Ia, o le ala foi lena e finau ai pea leaga e tusa lava pe na o matou toafa. O matou talitonu e tatau pea ona finau e faaleo. O la foi tou te faafofoga, na e tou te molimau, na e tou te molimau i le soliga ua fau le isi Tulafono e talepe ai isi Tulafono. Na ona ave o le upu lea faapea e ave le faaeaea. Ia alii ma faipule, o le Tulafono lenei e faaeaea ai outou. Ia, ae mulimuli ane, e leai se mea. E matua auna lipi ma se mea. Ia lea la ua tulai mai nei, a lea fetoai ma le tatou FAST. O le o atu e taumafai e fai road show, ua faasa mai. O le o atu e faatu ia banners ma billboards, faasa mai. O le mea pito i sili lena ona tuufaafeagai, aua e ese lava mea ia e saunoa i ai, ese mea la e faatino. E matua ese atoa le upu lea e tautala i luma i le teuteu lumafale i le atunuu. Ese ana mea ia e taamilo e fai i tua. Ioe, lea foi e tele, ua leai lava se isi o ave fua a le FAST e le o faifai i ai. Ia, sao lava. O nai toeaiina uma nei sa tautua le Malo, Papalii Moala, ma Fauoo Fatatielu, ia, o Leo Talaki, ia, nai toeaiina uma nei ua tauva i luma o le mea. Ua na o le faaleaga le mea lea e fai. Ioe. E a pe a finagalo malie. Malo. Finagalo malie ia. Tatou o e tapena fiafia. Ia ma le upu a lea lau soo taita. Oka. Ioe. Malae o le vavau. Ana faapea ua leai se talitonuga mo au, e le avea au ma sao o le aiga o le FAST. Sao lava. Sao lava. Oe mo. Malie lava. Ia. Ana faapea la e le faatuatuaina au e le 54 sui nei. Ia. Ia, ou te le tulai i le taimi nei faataitai. Malo. O lea foi e pisa, faaleaga au i le itumalo. Ia, o le a pisa e, e ese le tagata e taitai. E le o sana matafaioi lena le piki o le taitai. E piki e le Vaega Faaupufai. Ia na foi outou faafofoga Samoa, e le faapea ua ou tulai i le taimi nei ona o so'u fia taitai. Pule le Vaega Faaupufai. Ma o lou olaga ou te le tautua fia matai. Upu na le itumalo la na fai. Ma la ou te iloa le mea la e i ai le finagalo o le itumalo. Ioe. O le mea la lena, o le eseesega lena. Le eseesega lena. E ese lava le tulaga o lou tulai ua e naunau e te fia taitai. Ae ese le mea o le faatuatuaina o oe e tagata. E lelei le faapea mai, afio maia i lou palealii lea. Ioe, ae aua le faia le upu lea matamua lea na fai nei i Salelologa, alu ese ma le nofoa. Ioe, le upu lena lea na lafo nei. Ia, Samoa, o lena ua faafofoga mai foi i faatalatalanoaga ma le Afioga ia Laaulialemalietoa, i mataupu foi ua maua lenei avanoa e faalauaitele ai ona sa taotaomia lava se leo foi i totonu o le Palemene. Ia, lea ua manino foi le mata o le vai i nai mataupu sa faafesiligia ai foi lana Afioga. Ia, talosia ua maua se ai, maua foi sina silafia i lena itu. Ia, o le fesili lava a le tatou polokalame o le toe sii le matalalaga, pe ua tau ma ono mea ona toe sii le matalalaga. I le tatou vaai ai i le faigamalo o i ai nei ma tulaga ua agai i ai, ia ma le oia o le tele o le aiatatau ia ma saolotoga o si o tatou atunuu, ia ma le tele lava o isi mea o lo o manaomia ai foi le fesoasoani ma, ia, lea foi ua saunoa le, ua sauni i latou. Ua lava tapena foi le auvaa aua le faafoeina o le Malo o si o tatou atunuu. Ia, o le pule ma le tofa lena i ina. Ia, a o le tatou polokalame lena i lenei aso. Ia, alofagia e le Atua, faamanuia pea le ma talosia le soifua manuia i lena itu. Ia alofa mai foi ia i matou nei. Ia, atonu e i ai se taimi e toe faaauau ai foi le tatou polokalame. Ia, ae faatofa faasoifuaina i lenei itula. Tofa soifua. Soifua ma ia manuia.